nabonchauvin kangailut nau le kajanau chibai salam kahin bol uvin ahi. Diu Pathen thu a chomcha chan inei khom na diuva kahin deilhen chu ahile, sap pao a sei ding chun, Thanking God in the midst of pandemic, ahilou le, hi natna hise lan laitah jong hi Pathen thangvah jing ding ti hi, Pathen thangvah ding ti hi kahin lheng in ahi. Hiche chu ipi ham tia le hin, hiche toh kilhon chun Bible chang khat nasim u hitin, Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, bung 5 chang 18 lai jin tin sei in ahi. Ima jousea thangvah jingin umun, hichu Jesu Christa nangho chunga Pathen lunglam ahi. Eihon ibol diuva Jesu in adei chu, Pathen in adei chu, ima jousea thangvah jinga um ding ti hi ahi. Pathen thutheng simna ho bonchauva ding phattheiboh piu hen lang. Ima jousea Pathen thangvah jinga um ding ti hi, ima jouse chu ima jouse hi jengin ahi. Iga gel a le hin thil bai chi lou ahi. Natna sat lan laitah, hise lan laitah, ka business ipi ti dem, ka natohna ka tonglhung jou na dem, ahile Bangalore a hin ka um jou na dem, ka baki ka kisah jou na dem, ka insan ka pe jou na dem. Thil tamtah igel khom laitah a, hicheho jouse lunggim laitah jong chu, boina lentah itoh lai jong chu, Pathen thangvah jinga um ding tina ahi. Good time and bad time. Thil aphat pat hen lang, aset pat hijongle, Pathen thangvah jinga um ding ti hi, Thessalonica mite henga Paul in ana sei ahin. Hichu ama kama sei hilouvin, Pathen lunglam ahi, hichu Pathen nangho chunga um dinga dei ahi ti ahi. Tunin jong eiho chunga hin, Pathen in, amite eiho chunga hin, akoudoh mite ho chunga hin, itobang phat hihen lang, phat phat pat hihen lang, phat lou pat hijongle, ama ithangvah jing diu ti hi Pathen in adeisah in ahi. Ibola Pathen ithangvah jing diu ham, amasapen a chu, Pathen in abul jong ahen, akicha aleh jong ahen ahi. Ajeh chu ama Alpha le Omega ahin, thil jouse leiset chunga ho hi ama um in ta um ahi. Ama in um hih hen, um ti hih hen tile um lou ahi. Ladoh tange tile ladoh thei, hiti hen tile hiti thei, ama command na noiya thil jouse um ahi bouvin ahi. Hia chu First Chronicle bung 16 chang 32 a chu David ipi asei em. Pathen chu thangvah un, ajeh chu alungsetna hin tonsot geiyin aum jinge. His love endures forever. Ama, His mercy endures forever. Tonsot geiya um ahi, ahi tia ama lungsetna chu atin ahi. Yes, David jong chu ama hi genthei tah a Saul in tha dinga, lengpa Saul in adal lele lai jenga jong chu, ahilou le a insunga boina lentah tah ato, thil jat chom chom ato laitah jenga jong chu, Pathen thangvah jing ding ahi, atin ahi. As tuna eiho hi boina ito laitah uva jong hi, Pathen ithangvah diu ahi. Ajeh chu aman itile kichai dem ti ahen, ahung kipat jong aman ahen ahi. Hoilai ahung kipan a, ipi a scientist hon tuchan gei hin, gancha a kona mihem a hi hiche natna virus hi iti transfer hung ham, hung kibol ham ti tuchan gei hin ahepou, ahedoh jou pouvin ahi. Ahivang Pathen ahesoh kei in ahi. Hijeh a chu ama thil jouse he, ama thusah a thil jouse um ahi jeh a chu, ama hi ithangvah jing diu ahi. Anina chu, ibola Pathen ithangvah diu ham. Ajeh chu ihinkho hi ama ahi bouvin ahi. Ama in leiset a hi aman eipensah uva, leiset a aman anop phat le kilah dinga koi ahi bouvin ahi. Yes, He is the owner of our lives. Ihinkho hi ama ahi bouvin ahi. Ama in hinna hu chu ichung uva ikoipeh jeh uva chu, hinna hu chu isung uva ikhumpeh jeh uva chu, ihin hamham u ahi bouvin ahi. Hia chu tunia hi eihon Pathen ithangvah jing diu ahi. Ajeh chu ama a ihi bouvin ahi. Ama thusah um ihi bouvin ahi. Athumna chu ipi bola, ipi jeh a Pathen ithangvah diu ham tile Bible a hin imuvin, Pathen ithangvah jing a le hin, it leads to, thanksgiving leads to triumph. Goljona hi Pathen thangvah a konin kimun ahi. Lai hin Jehoshaphat lengpa chu nasatah in alunggim in Ammon mite le Moab mite chu ahung konsuh uvin, hichun Israel te, Judah te chu thagam dingin aum kimvel tauvin ahile, amaho hi neh le chah hung kihol thei tapouvin, khopi pam lang hung chedoh thei tapouvin, lunggim laitah a um u chun, Second Chronicle bung 20, chang 21, 22 na chun lengpa chu hung kipatdoh in, Pathen ithangvah diu ahi tin ahi. Jan kim lai hihen lang sun kim jongle Pathen thangvah ding ahi tin, Psalm 119 bung 62 jong chun seipeh uvin ahi. Hiche bang chun lengpa Jehoshaphat hin amite ho chun tildoh in, Pathen ithangvah diu ahi, Pathen ithangvah diu ahi, atin Pathen thangvahna vahchoina la ahin sa tauvin ahi. Chua chu ipi ahung soh tam tile, Pathen ahin thangvah u chu mite ho gel dinga jong chu lengpa hi angol ngap hitam. Ipi ti ham tang chu lungdong jong chu um maithei ahi. Ajeh chu athigam dinga um laitah uva, Pathen ithangvah diu, ivahchoi diu ahi ati ahi. Ahivangin, ahiche ahin bol tah u chun, ipi hung soh tam tile Pathen in agalmite chu amaho khel in asatpeh in, amaho jouse chu Pathen in ahuhdoh in ahi. Tunia hi hahsat laitah u Pathen ithangvah uva le, Pathen ihuhdoh diu chu Pathen ahibouvin ahi. Paul le Silas jong chu jail a umna lhon chun, jail a um kiti chu thil nom hilou ding ahin, umkha umlou, um ding jong katahsan pon. Ahivangin cinema dung, video dunga mun tamtah ive tauvin. Ahivang prison, jail a aman jong chun amani Pathen athangvah lhon in ahile, ipi ti ham Pathen in hiche jail a kon chun nahuhdoh in ahi. Chu hoilai imu uvem tile, Acts bung 16 chang 22, 25 le 26 ma chu kimun ahi. Tunia hi Pathen ithangvah jing diu ahi, ajeh chu ihuhdoh diu a chu ama ahin ahi. Alina chu ipi jeh a ibola Pathen ithangvah diu ham? Ajeh chu it's a worthy sacrifice to God. Pathen a dinga maicham ibol thei pen u chu, mi jousen abol dinga lom chu, thangvahna, vahchoina hi ahin ahi. Ajeh chu Pathen hi loupi Pathen ahin, Pathen hi hatchungnung Pathen ahin, ngailut Pathen ahin, mi lungset them, mi hepi them Pathen ahi jeh chu, ama chu, ama in eiho a kona, eihon ama ipeh thei u chu adang ahipon. Ama a kona eiho, ama Pathen ipeh thei pen u chu thangvahna maicham hi ahin ahi. Hijeh chun Psalm number 107 le chang 20 le chun ipi asei em tile, eihon sacrifice ipeh thei pen u chu ipi ham tile, athilpha bol a hi ikipah uva maicham isem u hi ahin ahi. Hijeh chun thil jouse hi Pathen a kon ahin, eiho hin Pathen ithangvah a kona hi Pathen Pa angsung, ama angsung ilut thei u ahi. Psalm 100 le bung 4 na chun, chang 4 na chun ipi asei em? Ama thangvahna pa jeh a hi, ama vahchoi la, ivahchoi nauva hi, ama angsung, ama heng ilut thei u ahin ahi. Hijeh chun angana chu ipi jeh a Pathen ithangvah diu ham, ati a le hin, Pathen in thil jouse hi apha ahin semdoh ding ahi, ahin semdoh jin ahi. Thil jouse hi Pathen in ngailutna a kona apha lam a dinga, ahoi jo cheh a dinga, thil jouse lhung ji ahi, thil jouse um ji ahi, ti chu Rome bung 8 chang 26 na chun imu uvin ahi. Pathen in thil jouse hi purpose neiya koi ji ahin ahi. Pathen in nang jong hi a purpose neiya leiset chunga namsah ahin. Pathen in nang jong hi a purpose neiya Bangalore muna eikoi u ahin. Kei jong hi Pathen in purpose neiya Bangalore ahin sol ahin. Thil asoh ho a hi Pathen in purpose anei ahin ahi. Ajeh akoi cheh cheh ahi jeh a chu, ama hin ajeh ho hi aphalam dinga hi akoi soh kei in ahi. Mihem ho hin tuchan gei hin het hahsa isah jiuvin, ajeh chu ama lunggel, ka lunggel, nangho lunggel ahipoi, atin ahi. Hichun tunia hin eiho lunggel toh Pathen lunggel hi ahung kibang ji pon, akibah lou jeh hin, hetthem jong hahsa isah jiuvin ahi. Hijongle, hetthem louna pumpum uva, Pathen ithangvah jing u chu, tahsan chate bol ding alom tah ahin ahi. Ajeh chu thil hung lhung jouse, ichunga hung lhung jouse hi Pathen in aphalam a heidohna dinga, ama chate sunga alhunsah ji ahipouve, ti sumil pou hite. Hijeh chun Pathen ibola ithangvah jing diu ham? Because miracle is on the way. Pathen hi thilbol thei ahibou in ahi. Hijeh chun Pathen thilbol thei ahi jeh a chu, hijeh chun, ama hin thil kidang ahin bol ding ahi. Thil kidang abol chu ipi ham tile, Lazarus athitai ti chu ajai in, ama jong nasatah in alunghem e ti iheuvin ahi. Hiche Lazarus kom ajot chun ipi bol masat pen ham? Thil kidang abol masat pen masanga chu Pakai chun ipi bol ham tile, he gave thanks to God. Pathen chu athangvah masan ahi. Hijeh chun tunia eiho hin, ibola Pathen ithangvah diu ham, hibang situation, circumstance hoilou tah ium laitah uva hi, ajeh chu Pathen in thil kidang ahin bol ding ahi. Pakai Jesu in jong chun thil kidang abol kon chun, abol masang chun Pathen thangvahna apen ahi. Ahile hiche chu John bung 6 chang 9 a pat chang 12 lah chu i vet, Pakai Jesun mi 5000 avah avah ti i mu diu ahi. Changlha pheng nga toh nga ni bouseh a chu mi 5000 ana vah vah e. Hiche chu ka sermon masapa jong ina kihoulim tauvin. Ahivangin hiche abol masanga chu ipi bol am? Hichu loaf, hiche changlha pheng nga le nga ni chu ala in, amasapen in aman thil kidang abol pon ahi. He gives thanks to God. Pathen athangvah in ahi. He gave thanks to God. Hia chu Pakai Jesu chun thil kidang, thil loupi tah khat, mihem koima chan aboldoh, vannoi leiset a sohkha lou aboldoh dinga chu ipi abol am? Pathen athangvah masan ahi. Hia chu bou chu Pathen athangvah a kona bou chun thil lentah, miracle, thil kidang tah, thil nasatah abol bou in ahi. Tunia eiho jong hin Pathen ithangvah diu ahi. Ajeh chu miracle is on the way. Pathen in thil kidang vannoi a ahin bol ding, ichung uva ahin bol ding, nang chunga ahin bol ding, ihoubung sung uva ahin bol ding, vannoi khopi sung uva ahin bol ding, inam sung uva ahin bol ding, vannoi a hi thil kidang ahin bol ding ahi. Hiche bolna dinga hi Pathen ithangvah diu ahi. Hia chu Pathen hin ipi ham, he is sovereign God, ama hi achunga umlou, ama achungnung pen, anasa alen pen, Almighty God ahi jeh a hi, tunia hi amaho hi ithangvah diu ahi. Mihem hin kasei, abul langa kahin sei bang chun, iti hitobang condition kium laitah hi, ipi ti Pathen kithangvah ding ham, tia lungdong jong tamtah um maithei u ahi. Hijongle Pathen thangvahna pe phot phot u hite. Ken jong question tamtah kanei e. Ajeh chu Pathen in thil jouse ho alhunsah hi mihem in ihetthem lou tamtah um in ahi. Ajeh chu, kei kahung kon Bangalore kahung lhun masanga le kahung lhun nunga katao jing nau chu ipi ham tia le hin, Pakai Pathen kapa hi ahin lheh tan hijongle Bangalore ka um sung kum 3 sung hi lungset tah in ana damsah teitei. Mihem hina chu kum hiti chan ban hung dam ta a, keiho potdoh kah hin ana dam lheh lheh hen ti hi katao nau ahi. Ama jong atao nai. Ahivangin Pathen in aman, ama phat ahi phat chun, aphat alhin phat chun, aman ana kilah tan ahi. Hiche vetna le hin, tuchan gei ken jong question tamtah kanei in, I don't have answer. Answer chu kamu deh pon ahi. But still then, I give thanks to God. Hiche ho jouse a hahsa tah, accept hahsa kasah lheh vang chun, understand kabol thei lou vang chun, Pathen chu thangvahna kape thotho in ahi. Hiche Pathen nangman nadei jeh a nakilah ahitai. Tua chama hin, he fought a good fight, he finished the race. Lhaitet jong goal seh jong ajo a, hitia chu che ahitan. Hichun tuni hin ivet a le hin Pathen in aphat alhing tai ati jeh chun akilah kha ahi. Hichun tuni hin houbung mite ho tulai thusoh, thilsoh ho hi hetthem hahsa isah maithei u ahi. Hijongle hiche sunga jong hin Pathen, God is in control. Thil jouse Pathen thusa um ahi, Pathen in ahe jing e, itaona ho Pathen in angai jing e ti hi isuhmil lou diuvin houbung mite ho kahin temin ahi. Taona chomcha nanei ute. Ei ngailu pen vanchung sangpi nau hing jing ka Pau Pathen, ka lennau gam khopi sunga hin natna hise coronavirus kiti nangman leng hen lang, ka hinkho a hin gentheina tamtah, hahsatna tamtah lhut jeng jongle hiche sunga jong hin Pathen nangma ka thangvah jing diu nangma dei ahi. Hichun tuni hin Pathen, itobang circumstance hihen lang, situation a lut u jongle, um u jongle, nangma ka thangvah jing theina diuvin, na tahsanna thahat tah chu athah beh a neihin pe kit diuvin, na thahatna hin, na lungsetna, na ngailutna, nangma na mite chunga hin bung lha kit dingin nahenga ka taovin ahi. Houbung mite ho jong umna cheh uva nangman umpi in Pakai. Hitichun keimo mihem hina kiveng, hiche natna hise a kona kivengdoh thei kahi pouve. Hijongle Pathen nangman nei ventup uleh, keimo ho kiventup sanga hoijo, phajo ahi ti kaheuvin, hiche ka tahsan uvin, hichun Pathen umna cheh uva nangman vengbit jing dingin nahenga kahin kivopsah jon ahi. Pakai nangman jongle hahsatna ka toh lai u tah jongle nangma ka thangvah theina diuvin, nangma ka thangvah thei uva, gentheina ka toh lai tah u jong nangma ka thangvah uva, kipana ka nei ka toh lai tah u jongle nangma ka thangvah theina diuvin, na chate nei houpi jiuvin, nei houlimpi jiuvin, nei umpi jiuvin tin hichanga hi ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.